Para el pueblo, para que la bailen esta noche. Discos de pasta. Se llama la cumbia en el Caribe. Esta noche la cumbia del Caribe así se llama. Con eso complacemos para el profe. Festejamos los 18 años de Esmeralda. Los 5 años de Saraí. Para toda la familia Ayala, esta noche de fiesta. Es sabroso esta noche. Para Ángel Ayala, un saludo esta noche. Toda su familia. Qué bonitas las cumbias en sus versiones originales. El tema que los digo simplemente la cumbia en el Caribe.